El sobre rasgado cayó al suelo de baldosas frías, esparciendo papeles amarillentos como hojas muertas en un cementerio olvidado. Maldita seas. Elena. ¿Cómo pudiste escondernos esto durante años? Gritó mi madre. Su voz un eco roto en la cocina de nuestra casa en Logroño, donde el aroma a guiso de cordero se mezclaba con el hedor acre de la traición. Yo, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, solo pude susurrar, amor. Mamá. Solo amor. Aquella noche de 1998. El río Ebro parecía susurrar secretos prohibidos mientras caminaba por las calles empedradas de Logroño. El vino tinto aún quemándome la garganta de la cena familiar. Tenía 22 años. Recién graduada en la Universidad de La Rioja con un título en literatura que mi padre juraba que me llevaría a ser la próxima Carmen Laforet. Pero en lugar de aplausos, hubo silencio cuando confesé, con las manos temblorosas sobre la mesa de roble, que amaba a una mujer, no a un hombre, como Dios y la Virgen de Valvanera mandaban. Mi padre, con su bigote gris y su devoción por las procesiones de la cofradía, se levantó como un toro en la plaza de toros de la Ribera, derribando la silla. Fuera de esta casa. Demonio. No criaríamos una hija para que nos avergüences ante el barrio entero. Mi madre. Blanca, sí. Como el vino blanco que tanto le gustaba. Solo lloró. Sus rosarios cayendo al suelo como perlas de un collar roto. Huí esa misma noche, con una maleta raída y el corazón hecho trizas. Logroño. Mi ciudad de viñedos eternos y fiestas de San Mateo donde el vino fluye como sangre en las venas. Se convirtió en un exilio voluntario. Me subí a un tren hacia Madrid, jurando no volver jamás. ¿Por qué yo? Me preguntaba en las noches de insomnio, acurrucada en pensiones baratas donde el olor a fritanga se colaba por las grietas. Amaba a las mujeres desde que era una niña, robando miradas a las procesionarias en la Virgen de la Redonda, sintiendo un cosquilleo prohibido ante sus mantillas negras. Pero en una España posfranquista, aún aferrada a crucifijos y misas dominicales, ser lesbiana era un pecado mortal, un escándalo que mancillaba el honor familiar. Madrid me engulló como un amante voraz. Trabajé de camarera en un bar de Malasaña, sirviendo cañas a artistas y bohemios que hablaban de Almodóvar como si fuera el Mesías. Allí conocí a mi primera amante seria, una pintora llamada Lucía, con ojos como aceitunas negras y manos manchadas de óleo. Nuestros besos eran robados en callejones, urgentes y desesperados. Pero duraron poco. Ella se fue a Barcelona por un galerista, dejándome con el sabor amargo de la soledad. El amor es un vino que se agria rápido, me decía mi abuela en las cartas que nunca enviaba. Pero yo persistía, tejiendo mi vida con hilos de libros prestados y sueños de una España donde el amor no tuviera género. Años pasaron como vendimias sucesivas. A los 28. Regresé brevemente a Logroño por la muerte de mi abuela. Esa mujer de ojos sabios que en secreto me había regalado un ejemplar de La Regenta con una nota, lee entre líneas. Mi niña. Mis padres me recibieron con frialdad, como a una pariente lejana. No hablaron de aquello. Pero el silencio era un muro más alto que las murallas de la concatedral. Me quedé 3 días, durmiendo en el sofá, oyendo los ronquidos de mi padre y los sollozos ahogados de mi madre. Al partir, juré de nuevo, nunca más. La vida me llevó a Sevilla, atraída por el calor andaluz y las promesas de un trabajo en una editorial pequeña. Allí, en el bullicio de la Feria de Abril, conocí a Blanca. No mi madre, sino ella, Blanca,
Con 32 años. Una periodista de ojos color avellana y risa que sonaba a flamenco gitano. Trabajaba para un periódico local, escribiendo sobre derechos LGTB en una España que empezaba a abrirse con el matrimonio igualitario en 2005. Nos encontramos en un tablao. Yo bebiendo manzanilla. Ella fumando un cigarrillo con esa elegancia sureña que hace que hasta el humo parezca poesía. ¿Bailas?, me preguntó, extendiendo la mano. Bailamos un bulería lento, nuestros cuerpos rozándose como si se reconocieran de vidas pasadas. Esa noche, en su piso de Triana con vistas al Guadalquivir, nos confesamos todo. Le hablé de Logroño, de la expulsión, del vacío que mi familia había dejado. Ella, huérfana de un accidente en las carreteras de Córdoba, entendía el dolor de la pérdida. El amor verdadero es rebelde. Elena. Como las mujeres de Lorca, me dijo, trazando mi mejilla con los dedos. Nos enamoramos con la ferocidad de un vendaval siroco, construyendo un hogar entre libros de poesía y protestas callejeras. Blanca me salvó. O al menos lo intentó. Juntas marchamos en las primeras manifestaciones por la igualdad, coreando consignas en las plazas de Sevilla. Adoptamos una gata callejera llamada Azahar. Y soñamos con un futuro donde el amor no doliera. Pero el pasado es como el vino, se envejece. Pero nunca se olvida. En 2012. Recibí una carta de mi madre. Tu padre está enfermo. Cáncer de pulmón. Vuelve. Por favor. La leí en la cocina, con Blanca abrazándome por detrás. ¿Vas?, preguntó. Dudé. El rencor era una herida abierta, supurante. Pero el lazo sanguíneo, ese hilo rojo de las madres españolas, tiraba de mí. Regresé a Logroño sola, dejando a Blanca en Sevilla con una promesa: volveré pronto. La ciudad había cambiado, los viñedos se extendían con riego moderno. Y en las tabernas hablaban de bodas gays como de un chisme cotidiano. Mi padre yacía en una cama del Hospital San Pedro, demacrado, con tubos serpenteando como vides muertas. Mi madre, envejecida prematuramente, me miró con ojos de perrito abandonado. Hija, susurró. No era un perdón, pero era un comienzo. Me quedé un mes, cuidando, cocinando potajes como los de antaño. Hablamos poco de lo otro. Ella preguntaba por mi trabajo, yo por los vecinos. Una noche, mientras pelaba patatas en la cocina, mi padre entró tambaleante. Elena, perdóname. Era el miedo. El que dirán en este pueblo de uvas y cruces. Lágrimas rodaron por su rostro arrugado. Lo abracé, oliendo a hospital y a tabaco viejo. Te perdono, papá. Pero el daño queda. Regresé a Sevilla renovada. Pero el secreto de Blanca pesaba. No les había dicho que vivía con una mujer, que nuestro amor era el pilar de mi vida. Algún día, me decía Blanca, besándome la frente. Pasaron años más. En 2018. Mi padre se recuperó milagrosamente. Pero la hipoteca de la casa, esa vieja casona en el barrio de la Cava, empezó a ahogarlos. Llamadas esporádicas: ¿estamos bien, hija? No te preocupes. Pero yo sabía. Revisaba extractos bancarios que mi madre, en un descuido, me enviaba por error.
Blanca y yo nos mudamos a Madrid en 2020. Huyendo de la pandemia que vació las calles sevillanas. Ella consiguió un puesto en El País, yo edité novelas de autoras olvidadas. Nuestra vida era un tapiz de cenas románticas en la Latina y paseos por el Retiro, donde nos tomábamos de la mano sin miedo. Pero el fantasma de Logroño acechaba. En 2023. Otra carta, la hipoteca nos come vivos. Tu padre recayó. Ayúdanos. Elena. Blanca la leyó sobre mi hombro. Hazlo. Pero cuéntales todo. No lo hice. En secreto. Contacté al banco. Usé mis ahorros, fruto de años de freelance y el éxito inesperado de una antología lésbica que edité, para pagar la deuda. 60.000 euros. Transferidos en silencio. Liquidado. Me confirmó el gestor. Imaginé su alivio. Mi madre rezando una novena en la Virgen de Montserrat. Pero el secreto era una bomba de relojería. La nieve caía como confeti herido sobre las viñas dormidas de Logroño cuando decidí volver por última vez. Era diciembre de 2025. Y el mensaje de mi madre llegó como un mazazo: tu padre está grave. Ven antes de que sea tarde. Blanca me acompañó esta vez, aferrada a mi mano en el AVE desde Madrid. Sea lo que sea. Estoy contigo. Murmuró. Su aliento cálido contra mi oreja. Yo. A los 47. Sentía el peso de 3 décadas de exilio emocional. Como si cargara un barril de Rioja Reserva a cuestas. Llegamos al atardecer. El cielo un hematoma púrpura sobre el Ebro. La casa en la cava parecía intacta, fachadas de piedra caliza. Balcones con geranios mustios. El eco de risas infantiles que ya no existían. Mi madre abrió la puerta. Más frágil que nunca. Con un delantal manchado de sopa y ojos hinchados. Elena. Y esta es. Su voz se quebró al ver a Blanca. Alta y serena. Con su melena castaña recogida y una sonrisa tímida que iluminaba como un farol en la niebla. Blanca. Mi pareja. Mi vida. Dije. Las palabras saliendo como un río desbordado. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Herencia de mi abuelo viticultor. Mi madre palideció, cruzándose de brazos como escudo. Pareja. ¿Cómo? No terminó. En su mundo de misas y rosarios. Pareja para 2 mujeres era un oxímoron. Un pecado envuelto en seda. Adentro. Mi padre yacía en la sala, conectado a una bombona de oxígeno que silbaba como un lamento. 68 años de trabajo en la bodega lo habían endurecido como corcho. Pero la enfermedad lo había reducido a un cascarón. Me arrodillé junto a él, tomando su mano áspera. Hija mía. Graznó. Sus ojos azules nublados por la morfina. Gracias. Por lo de la hipoteca. No sabíamos. Ahí estaba. El secreto al descubierto. Mi madre. Al pie de la escalera. Sollozaba. Tú. ¿Por qué no dijiste nada? La cena fue un campo minado. Sentadas alrededor de la mesa donde antaño compartíamos torrijas en Cuaresma. El aire cargado de reproches no dichos. Blanca intentó romper el hielo con anécdotas de Sevilla, hablando de la Macarena y las saetas que elevan el alma. Mi padre sonrió débilmente. Pero mi madre. Mi madre era un volcán dormido. Todo este tiempo. Viviendo en pecado. Y ahora vienes con
Esto. ¿Qué dirá la familia? Los tíos de Aro. ¿Que van a misa todos los domingos? Pecado. Exploté. El vino derramándose de mi copa como sangre. ¿Llamas pecado al amor que me ha salvado? ¿Al que me ha hecho fuerte cuando vosotros me echasteis como a un perro? Las palabras ardían. Décadas de rabia brotando como mosto fermentado. Blanca me tomó la mano bajo la mesa. Su pulgar trazando círculos calmantes. Pero el daño estaba hecho. Mi madre se levantó, derribando el plato de migas. Fuimos duros porque te queríamos enderezar. Por tu bien. Por el de Dios. ¿Y ahora? ¿Pagar nuestra deuda? ¿Por lástima? Eso es humillación. Huyó a la cocina. El portazo resonando como un trueno en la sierra de la demanda. Mi padre. Tosiendo. Me miró con súplica. Déjala. Elena. El cáncer no es solo mío, le come el alma a ella también. Esa noche. Blanca y yo dormimos en la habitación de invitados. Abrazadas en una cama estrecha que olía a lavanda seca. Esto es una trampa. Susurró ella. Te están manipulando. Pero yo lo negaba. El lazo materno era un nudo gordiano. Imposible de cortar sin sangrar. Al día siguiente. El conflicto estalló como una tormenta en las Bardenas reales. Mi madre. Al encontrar una foto nuestra en mi teléfono, Blanca y yo besándonos en el retiro. Coronas de flores en la cabeza como en una boda profana. La lanzó al suelo. Malditas. ¿Esto es lo que has hecho de tu vida? Una parodia del matrimonio. Blanca. Que entraba con una bandeja de café. Se congeló. Señora. Con todo respeto. Nuestro amor es tan puro como el suyo con su marido. Solo que no cabe en sus prejuicios. Prejuicios. Es la ley de Dios. Replicó mi madre. Su rostro enrojecido como las uvas tempranas. Yo intervine. Gritando verdades que había enterrado el Dios. ¿El mismo que te hizo llorar cuando papá te pegó por quemar el cocido? ¿El que nos obligó a mentir a los vecinos sobre tus depresiones? Hipócritas. El aire se espesó. Cargado de secretos. Mi padre. Desde la sala. Llamó débilmente, basta. Basta. Pero era tarde. Mi madre. Con voz quebrada. Soltó la bomba, si no reniegas de esto. No entres más en esta casa. Eres nuestra vergüenza eterna. Salí dando un portazo. Arrastrando a Blanca hacia el frío de la calle. Caminamos por el puente de piedra. El Ebro rugiendo abajo como mi furia. No puedo más. Sollocé. Apoyada en la barandilla. Blanca me envolvió en su abrigo. No es tu vergüenza. Amor. Es la de ellos. Pero. ¿Y si te quedas? Por él. La decisión me desgarraba, abandonar a mi padre moribundo por orgullo. ¿O traicionar mi verdad por un perdón envenenado? Regresé sola esa tarde. Encontrando a mi madre arrodillada en la capilla casera. Rezando. Mamá. Dije. Exhausta. Te pagué la hipoteca no por lástima. Sino por amor. El mismo que siento por Blanca. Si no lo entiendes. Al menos acéptalo. Ella levantó la vista. Lágrimas surcando sus mejillas. No sé cómo. Hija. Me aterra el infierno. Y perderte de nuevo. Hablamos hasta el alba.
Desenterrando fantasmas, su juventud reprimida en un pueblo riojano donde las mujeres eran viñedos para cazar. Mi infancia de dudas ocultas tras libros de Clarín. Pero el alto trago vino al día siguiente. Mi tía Carmen, la chismosa de la familia, llegó de Zaragoza con un regalo, un recorte de periódico sobre la lesbiana de Logroño que abandona a su familia. ¿Quién? Mi corazón se hundió. Era un artículo falso. Anónimo. Pero el daño. Mi madre lo leyó. Palideciendo. ¿Ves? El barrio lo sabe. Por tu culpa. Acusación injusta. Pero el veneno calaba. Sospeché de un vecino envidioso. O peor. De alguien cercano. La traición dolía como una puñalada en la vendimia. Blanca. Al teléfono desde Madrid. Me urgió, vuelve. Esto es tóxico. Pero mi padre empeoraba. Noches de vigilia junto a su cama. Contándole historias de Blanca como si fueran cuentos de hadas. Suena como una buena mujer. Murmuró él una madrugada. Me alegro por ti. Hija. Su perdón fue un bálsamo. Pero efímero. El cáncer avanzaba. Y con él. La fractura familiar. Una semana después. El clímax irrumpió como un rayo en cielo despejado. Mi madre. En un arrebato de desesperación. Llamó a un sacerdote local. El padre Miguel. Conocido por sus sermones contra el pecado moderno. Lo invitó a exorcizar la casa. Lo encontré en la sala. Rociando agua bendita sobre la foto rota de Blanca y yo. Fuera. Espíritus impuros. Tronaba. Mi padre. Semi-inconsciente. Gemía. Yo irrumpí. Arrancando el hisopo de sus manos. Esto es mi hogar. Mi amor no es demonio. La pelea fue brutal. Mi madre chillaba, estás poseída. Por eso pagaste la deuda. Para comprarnos el silencio. Revelación falsa. Pero hiriente. El sacerdote me miró con piedad, hija. La salvación está en la renuncia. Renuncia. La palabra me heló. ¿Renunciar a Blanca por un perdón fantasma? Grité verdades, vosotros me renunciasteis primero. Me echasteis por ser quien soy. El caos culminó cuando mi padre. En un último estertor de fuerza. Alzó la voz, basta. Mujer. Elena es nuestra sangre. Su amor. Es amor. El silencio cayó como nieve. Mi madre se derrumbó. Sollozando. El sacerdote se fue. Murmurando salmos. Esa noche. Blanca llegó en tren nocturno. Encontrándome exhausta en la puerta. No podía dejarte sola. Dijo. Besándome con urgencia. Juntas velamos a mi padre. Cuya respiración se volvía un hilo. El amanecer tiñó de oro las colinas de Logroño. Pero en la casa de la cava. La luz era gris como el duelo inminente. Mi padre exhaló su último suspiro al alba del 15 de diciembre. Rodeado de nosotras tres, mi madre. Blanca y yo. Un trío improbable unido por el hilo frágil del adiós. Cuida. De ella. Murmuró él. Mirando a mi madre. Pero sus ojos se detuvieron en mí. En Blanca. Amad. Sin miedo. Murió con una sonrisa. Como si al fin hubiera probado un vino sin acidez. El funeral fue un torbellino de luto riojano, misa en la iglesia de Santiago el Real.
donde el incienso se mezclaba con el aroma de los cánticos. Y el cementerio de Valdenoceda, bajo un cielo plomizo que lloraba por él. Vecinos murmuraban, lanzando miradas a Blanca, que caminaba erguida a mi lado, vestida de negro como una viuda sevillana. Mi tía Carmen, con su lengua viperina, susurró, ¿quién es esa? ¿La amiga de la que hablan los chismes? Mi madre, pálida bajo el velo, la cayó con una mirada de acero. Algo había cambiado en ella durante la vigilia, el sacerdote se había ido para siempre. Y con él, quizás, sus demonios. Después del entierro, en la casa llena de jamón y queso de las condolencias, estalló la verdad. Mi madre, sirviendo café en tazas desportilladas, me llevó aparte a la cocina. Elena, hija, lo siento. Todo. Sus manos temblaban, como cuando pelaba cebollas para el menestra. Tu padre me abrió los ojos al final. ¿Y tú? Pagaste nuestra deuda sin pedir nada. Eres más cristiana que yo. Lágrimas rodaron. Y por primera vez, me abrazó sin reservas, su cuerpo frágil contra el mío. Blanca, ¿es buena contigo? Asentí. Ahogada. La mejor. Pero el perdón no era lineal, era un camino empedrado, con piedras que lastiman los pies. Esa noche, mientras Blanca y yo empacábamos para volver a Madrid, mi madre confesó su propio secreto cuando eras niña. Sospechaba algo. Te veía mirar a las chicas del coro. Quería decírtelo a tu padre. Pero él tenía sus demonios. El alcohol después de la quiebra de la bodega en los 90. Por eso fue tan duro, proyectaba su vergüenza en ti. Revelación que me dejó tambaleante. No era solo homofobia ciega, era un mosaico de dolores compartidos. Como las familias españolas que esconden grietas bajo manteles de fiesta. La traición del artículo falso salió a la luz días después. Fue mi primo Javier, el hijo de la tía Carmen. Celoso de la herencia que mi padre me había legado en testamento, la vieja viña familiar en Fuenmayor. Quería asustarte para que no volvieras, admitió mi madre, que lo confrontó. Destruye a la familia, Javier, como un cáncer. Lo desheredó en espíritu. Y el barrio, siempre ávido de chismes. Giró la marea, de la lesbiana pródiga, a la hija que salvó a sus padres. Regresamos a Madrid con promesas. Mi madre vendría a visitarnos en primavera, para ver los cerezos en flor del Retiro. Y probar ese vino blanco que tanto te gusta. Bromeó Blanca, aliviando la tensión en el tren. Yo, mirando por la ventana como Logroño se desvanecía como un sueño febril. Sentía un cierre agridulce. El rencor no había desaparecido del todo, era como una raíz profunda en la tierra riojana. Pero había brotado perdón. Tierno y verde. Meses después. En abril de 2026. Mi madre llegó. Nerviosa. Con un maletín de queso de cabra y una botella de Marqués de Riscal. Blanca la recibió con un abrazo. Y algo mágico ocurrió, rieron juntas cocinando paella en nuestra cocina. Hablando de recetas de abuelas y los caprichos de Azahar. Nuestra gata ya vieja. Esa noche. Sentadas en el balcón con vistas a la Gran Vía. Mi madre tomó mi mano y la de Blanca. Sois mi familia. Ambas. No era un final de cuento, la España profunda aún susurra prejuicios en las tabernas. Pero era humano. Real.
Como el abrazo de una madre que aprende a soltar. Hoy. A los 48. Escribo esto en un café de Chueca. Con Blanca a mi lado planeando un viaje a Logroño para la vendimia. La viña de Fuenmayor florece. Y mi madre, recuperada de su propia melancolía, ayuda en las uvas. Hemos plantado nuevas vides, de tolerancia. De amor sin etiquetas. No todo está sanado, hay cicatrices. Como las de un corcho viejo. Pero en ellas crece la savia de la reconciliación. Porque al final, en esta tierra de pasiones y vinos, el amor verdadero no se repudia, se bebe hasta la última gota. Amargo y dulce a la vez.